tahu dah sudah. Allah sayang orang pakan satu iya banyak kami dek orang lah padang sawah dek lah kalua 10.000 biarlah ambon turun ke bawah adalah kalua dan warna biru biarlah ambon turun ke bawah jadi pak man siapa baru pak tak kait tambah dente satu apa kau lain dah uli Allah sayang si Riko ay nang kapai harilah sanjo ay malang nasib si jando lah kini ay banyak lah kayo lain lah pulau dia si jando ay jando lah kini ay banyak lah kayo jaga ni agak ni nak membayi ke dah tapi apa anda membayi 50 Indah disangka si Rigo anaklah ikan dalam talago tarimo kasih apa iyo sawernyo iko goryangnya di mabuk jande tarimo kasih iyo sawernyo iko ronjangnya pak oi di mabuk jande bapak ibu jangan digoyang jangan lupa like comment dan subscribe-nya banyak intip-intip di channel Wandra Pro bebas pulang pak alah urang alah koto bangko iya banyak sudah sabanta di simpang ampe ngede ambo Allah dapenan di siko tolong Andre cari pulau sampai dapet ambo iyo deh Allah punya cari pulau lah deh sampai dapet geser lain pulau yo ketinggiran dagah taruh orang kepai harilah patang oi lain apa oi maagia sawer iya inyo manyawer oyo kasih saya lain lah pulau apa badannya wer oi nan manyawer oi bakasih saya Tarui bari anak orang latimbang lain namu apa manyawer tapi bininya agak di balaka kok salah iya Uki dari situ Aduh awak kaladang aja mana Ainang kaladang orang pinggiran dialah bini pak agak di balaka asapaan rey yonan manyawer dialah bini tak di balakang oi asalai apa oyo kamanyawer rasakan dapet kalua jadi kenyot pasangan lelah pai diai sanjo rasakan nama apa gitu bagoyang kaluan pulau daun desa werjo asalkan dapet onde bagoyang jangan lupa pulau onde sawerjo lalu udah turun ke bawah lagi badingnya goyang jiwa siap ambo ibu nan banyak yang baju hijau
Oi nan kabalay rang kampung lamba. Oi nan dek pandai lai manyawet. Tapi ba kabayo tuan rumah. Oi nan pandai oi la manyawet. Oi ba kabayo oi tuan rumah. Orang koto alam Iya benar. Yalang lapuku duo Katanya ambo Kabaju hitam Atu dah. Kabaju hitam Siapa nama Jando dah. Katanya Jando ya tu. Kabaju hitam Iya dah. Baju hitam Siapa nama Ha, ha, ha. Helai ko nam wah ka koto tuo. Iya benar. Koto tuo di hari sanjo. Helai ko nam wah da bapa sang duo. Biarlah uga jo jadi laki ambo. Lai ko nam wah da bapa sang duo. Biarlah jadi dah laki ambo. Macet lai dah. Di goyang uninya tak kat sini. Goyang uni. Goyangan dua di situ jangan sampai kendor. Hei. Hadiah tarik tua. Ha. Anak kurang pinang Hei. Kodape ambo makanda Atu dah. Uni, apa ni? Ah. Palaku Eh. Kodape ambo kai makanda Kodadi pagoyang Allah sayang orang ke Padang. Coba buka jando. Tiba di Padang bersipang pulau. Asal dapet dia udahlah namandang. Abang rasa jando dia udah nan punya. Asal dapet sayang udahlah namandang. Abang rasa jando dia udah nan punya. Nampak ambolah koto tua. Buat jando. Sabantanan di kilangan. Dek nampak sawer. Allah di situ. Lain dah adong Tuhan nan dia. Dek sawer lain. Onde di situ. Lain dah ko android deh niyo pulo. Lain dapat. Mana? Lamah mana? Kami dapat bang Mana lamah mana? Upi ay buat niya Tekakay buat niya Alamo anda karimbom Iya barat. Baba buah di kacang panjang Alako lamo dia Kita ndak batuo Iya mak. Barubang Dekati saya Alamo dia Ndak batuo Kita barubang Dekati saya Asik. Agak pas. Biarlah lambo indah karibo. Allah babuah batang ambacang. Biarpun lambo mama indah basuo. Kini basuo kita samo bagoyang. Biarpun lambo indah basuo. Kini basuo mama samo bagoyang. Oke, teman berlalu bersama kami di sini. Untuk teman mendatang masih di tempat-tempat jalur teman-teman rongkil yang untuk uni nanti sampiang, nanti muko, nanti kiri. Satu buah tebang masih di jalur tebang Mior 56. Satu buah tebang dari kami. Buah manggih, buah kedondong, happy saja malam ini dong bersama kita di sini. Buah salak, buah nenas, man rancak-rancak bikin hati Andre semakin panas. Satu buah tebang gurindam, dua